Gulto tuni tingle request ana kya mu le zing Indonesia Thilha thusim waktu magrib chu isei di wahi hichi thusima ilut masangwin thilkhat ka hilchet nome Indonesia Thilha thusim ka seji ho hi based on true story ka sunji na hile abang khat hi agyal thelo zongmin zo thu na sei ative hichi movies ho hi na vet tingle akipat masangin based on true story a hin sunji ove aflima zong asut wa hila ken iti zo hi ka ti te ding ham abang khadi internet a search bola hele folklore zong aki sunji na hi folklore iti tingle masang lai thusim e hon khalvom te pu te ho inei bangwa he ama hon zong thusima ana nei ziu hin tua thila sanga alim ho he to ki bangchet lo mai the a hi tho nai a hin la flima a soji wa cho e hon zong kin vet sa ji a hin I to bang thusim ta hi ki ti zong le flima a hin tho diu teng a hoina dinga tampi he modify a hin bol diu a hin sim thu diu het sa hi hichi ji chun tua ko na true story ka hin su ji teng le a he thim lo ma hi le internet na zong search na bol the a movie song na veta na het chen the a hi hi chan chui tan tin tunia thusim I sei diu pa waktu magrib zong he folklora thushima ana nei hin e hon zong pan taw hi te thushima hong ki paning gol cha thum hing gamla in ana ki che movie ama ho zong he molvo te ana ki che movin nu mei nu wakti hin kho thim di tai in langa ki le taw hi te ati pe le aloi te ni nang na che tan hi pi na ki chat ham ati pi hlon tai wakti in zong loi te ni ko ma chun thara I hung wa thara ki le ki diu hi chulam lampi a thila nei na man le ipi ka loading ham ati le pasal te ni anui sat tai hichi phar chun wakti zong he chang sa in gamla lang hi ana ho in ana che tai kartale draza zong an ki chep jing hlon chu a ki chep na mol hlon gamla lang in a hin vomang hlon tai a ki chep na mol hlon chu karta in zong a chama da hin gamla lang a chang se in hung hol ta na hi le kusung khara hi ana ki le lu da na hi wati ana che jing chu ama zong hin mauzel chela laki sagit khat hi ana zatai kining lovin wati chu anung langa konin hungki kaitan gamla langa chun akai mangjing tai langa karta in zong aki chep na mol hlon chu ko homa ko na so do ding athi le khut keu khat hin karta khut chu a hin tu tan a khut pa khat he a si bo pi zinge gamla chun ka le pen gi chu a so jing tan draza chu ipi changai tam a hungki vet sa ta poi hichi zo chun kum som thum zo hi hungki vet sa ki tan adi le saman ki ti pa he kol cha phata ki voba ki vop jing thei hlona hi a school hlon chu gam thlata ana hi je chun ki gei khan te ti hlonin amani zong a hlai phei hlon tai lampi chun mi khat hi atar khlon tan ama ho hin hi chi pa he mingola ana gel jing o hi ama he koi ham azona lang teng le bo in he do di wa hi kul aga hlun hlona hi le amani loi cha chu agei tho hlon tan amis no in zong izat ve ka seiding ham hungei hi vin ka tile na hungei te hlon na lai e ki khen tenglen na den hlon ding punishment na ma hlon ding hi ati pe class ho chu anala tawin ki khen phat zong ana hi tai midang ho achi do nungin zong adile saman he punishment amat sein akal ka hungei loading hi tai ti cho blackboard a hin a sut sa hlon tai a teacher nu hin ayu ki tinu hi adei chom ji hle jingin saman hin avet thada hle jinge ayu yong a cheding phar chun saman koma kapa in jing ka chun hole hungki mu pi in ati pe tai amani zong cho ayu pa ki mu pi ding hin ana che ki hlon tan ayu pa hin dukan khat zong a bol hi a dukanu wa chu saman te khoi zu he ayu pa na koi ji in ong tha lo na so rai tai hi chi ji chun saman koma na koi lo diu a hi le sei chenin nu pa koma ka sei ding hi ti tai samanin wang ku pa koma sei hi ben tu jing ka zong chu ka thok ya hi ati pe saman zong cho phun chel chul jing tan amis no hi thi mo chan ki re ayu in ipiding amis no thi mo na chan ham na thoge ya vadunga na ki chep pa hlona school na hungei hlon chulam mis no thi mo poi athi pe adile saman zong ana ki le ki hlon tan mun khara he mela omding hin hi chi ading chun aki go hlon tai gamla lang achi pha hlona chun hi chlai mun cho kum som thum masanga karta in a khut ana ki chu bo na mun chu hi di in zong avet vet ka chun anung lang aga vel le saman anom tapoi aki chahle sing tan saman a ko ko zenge adi nung lang hin te shi ta thi la tam ma che chue chun hung ki vet sa e kining lovin saman chu hung chom lut ki tan adi koma ka dai na hi ati pe
mingol ati pau chu gamla langa in khada changse au ma hi hichi hi ayu in a gyal kho le zingin bu aga tha ta na hi le amanjong ayu hi anano tai ho thim ding hi tai ipidingan hung pot do ham akana ganin kile na tin ahin sol kit tai a ho inu wahin ho lam kai punjong chapang ho hi pathin thu a hiltan amanjong hothim ka nge ya in lang na kile ki diu hi hungwa uvin lang hothim ka nge in kile ki jiwin aji chu muthim he thil phalo hi atipe e samanjong chu in lang hin anom tan api hi to omji a hi api hi damlo chat thelo a hi tai kining lo wachun akot khaw hi hung kyong tan amani jong ki chali zinge upa hi hungwa lu tan a hi le samanjong ki pa le zinge ne hi a upan jong khoizu ki tun no cho ga velle angai ngaya na ki tun ji chun amanjong saman hi ano ki tai ipidinga tu chanchana na tha lo lai ham hichi ji a hi ka da thla thelo ne hi thil khat le le kangan si jong le na bol thei poi sumhoila kala la jing ding ham atin a beng tai saman chu sei pe kidin jing teng ka pot do kiding hitan ka hung kit ka khoizu ho na tha chailo lawang ka vo ta ta ding na hi ati pe e api to mani changse kit phatlon hin saman anung langa hin thil bangin a hin he e samkang be bu ma phil phol chon hung kilang kidin amanjong avet le anom kit ta poi azinga hin adile samanjong hi skulin anage ki tho tho hlon tan amis novin jong punishment in a classroom hi athi ingim sa tai samanin jong amis nu kom alungse in tu ne ei hla jing hlonin ayu pa dukana jong khoizu ka tha pa ding hin a hi lo le ka tho ki ding hi ati e amis nu wang nom him pon punishment cho mat sa te zingin no pani to bang student na hi henan te ati pe e hichini hla ama chu mela a che ding ati hlonji chun amani jong kinong chei chu ya hin gari khat anga ki hlon tai khoizu chu tha hlon lo hamwang a khe ta poi gari khat hi hung tan amani jong kal do ding ati a hele adi hin tau ta di ote ati aji chu ama ho tau phar hi samanin hung kal do tan tu ni tau he le kho po yatin anachi tawe ho jong ana jing tan gari chunga chun adi le saman jong hi a kheu pe hlone adi in jong imis nu wang hun ji anei lo ji a ho momong hi ati samanin jong ji anei lo go a hi pon a phalo him hi ati misnum hi lawang anop ding dan skula I che ge jong le ei pho ding talo ding a hin sang a khun thingap le ati hlon tai chipe ta chun a gariu chun ipi hin ta kha itam a gariu jong a hluti zingin samkang bang pa jong chong ki muzap ki din hi amis nu lang hi ong ki vet sa ta la mai a changsia anum ji hi chi zana yong chun ipi changai tam akot khai changin hung ki ve aman chong ka vet go ra hi le akot kha chu ki hong sa nei tan koi ma cha mu poi kot kha chu kha tup chet tan ama zong lut ki ra hi le kot kha changin hung kyong ki tai ama zong wang lungkim hle jing tan a che do ki din aga vel le koi mala de poi hi chi phar wang hin anung langa kunin thil khat hi hung ki khai lut tai anung langa hin te shi bang voi che chut khat hi hung ting ta ama zong ki chawal zinge zam do ding atin kot kha chu a bo hong tho jing tan a zam do thi di ta poi to la chuna lum ten jing tan thi hla chu amu hi tan tin ama zong amit kang ho hi hung ki le tan amit a thisan ho hong do in ana thi tai gari hung ki tol so jing tan ama hon zong a do wa hi le teacher no thi tai ati piove a king la jing win ama ho zong mela langa chi talwa chun teacher nu thin lang hin ana chi tawin hi amis nu hi tola hi thilong amu hin saman wang hi aum dan a hin dan ho hi no mo asapan tai adi in jong eini seiji a chu teacher nu thi a hi lawang a hin te samanin a thi phar hi a thi ata chulem ati pin ama zong in langa na kile tai azinga chun video nakin ane go tawin thilong chu a to piove samanin jong amis nu chu ave na hele kining lovin amis nu chu hung ke in a hin ve tai saman jong ki chawal zengin hung peng do zinge saman hi alungel ki su thailo zeng a hitan ambulance a thilong a po go do jong cho kining lova hung tho do bang chun a hin heki re mi pi ho zo siong chu thila ki so bang in a hin muton ama jong ki chawal zengin hi mang che cho da chun adam lo abang jing tan aloi pa adi in jong hung ki mu pi e ka thuza dan to ba le teacher tha hungin a hoi hi atiwe na tha nom lo hamati le saman wang ki pa di boy zan ana hitana pi hin window lang chu ave in au jing tai
thil amu bangin asein aseil aseido thei de poi samanin zong avet le ima chakla amu kit pun ama zong ki cha na ki kala chun kot hi all chai nung ki hong tai api in zong lup na noi lang hi a hin ve kit tan aman zong lup na noya chu ma hi tan te ati tai samanin avet le ima chala amu kit de pun anung lang aga kheya hi le amis nu lima chun thilla chun a hin po e saman zong ki chawal jing ta na ki thing jing e amai tui ga phila hi le bel sunga kon chun te shi bang bang thilla chu hung do ki tai tulsena chuna ki nei jing tan sam do ji zong he tapoi thilla chun a hin nai hui a hi le amit chu hung kang jing tan kot kha zong ki kha tai a teacher thau ning si ki tinu zong hi hung ki tan ama he ayu a hi in apa a hi in house apu agali move aloi pa hung ta lo wang chun adi zong hi schoolin ana chi tho thowin ama zong a ge ki de a teacher novin a phoki ding hama ti le amis tha nu wang he a phatle jengin ima cha sei poi saman upa chula na to na ko na hung kile pharin aman zong khoi zuman ho chu a hin ki thum pa e ayu pa in zong a sei pi in i pisum na hol ham na so pi pan khoi zu hung tha ha na hi sa ham ati pe tai a thang atom be se jing ta na ma zong in lang hin a hlai lu tho jingin hi chi cha khat kangan siaw na bol do poi sum inei uni sa ham atin vo ati chun a vo tai saman ko ma chun ipi mong na bol gut ham ipi na ngai tu ham ati le samanin zong a hin ve in nang ka tha no me hin ti tai au pan zong ipi na sei ham atin saman vo bedding ati le saman no lang a chun thilla te se pu chu anom ta na hi saman u pan zong amu pharin na ki chawal zeng in ei that hin ati saman u pa zong amit ka hung kile ki jing ta ni ma cha lo thei ta poi samanin zong chemcha khat hi al do ki ta na u pa chu a chen jing ta na hi thila chun saman hi man cha a nei jing hi ta na ma zong amit hi kang den tai khosunga thi na ham khat anom se la gu thima gamla ko na chu angole ti pau hin ana vel thi jing hin hi chi pa chun saman te nin gu thimin tabis khat hi hung khai tai ayu le apa zong ahung tho thona hi le adukan kom wachun saman hin ade ana tat jing in hi ayu pa in zong adat mo le jing in ipin hungai to ham jing ka pi pi ati a hi le saman wang a pau pon a khura khoi zu bom cho hin vet sa tai ayu pa in zong khoi zu bom cho la in aga na a hi le khoi zu ne hi talovin thisan ana hi saman chol an zam pai ki tan khatlanga sa zo pa zong hin a cha ga vet le a cha ho chu mel si ta tain ana ki thatin ana ki khai so jinge khoi zu bom ma thisan u ma chu a cha thi hi ana hi ada na hi school lang hin ayu yong hi pi na changki re tam ama nu hin a teacher ru a thinu a hlagaw he amu jing tai khoi zu bom a cha thisan ana khuma chu saman a hi ti he jiwachun security pu a hin a sa zo pa chu tengle ayu apa te ho hi saman te langin a chi tawe saman te lang chu aga hona hi le kateyu saman upa thilong chu anom tan nam sival jinga hi tai ako ma chu na pi wang he no min ana thilo lai hi security pu chu la ip security sipai hi tam ama chu pam langin a zam doin a lo jing tai adile ayu yong hung thlon ta na manin zong aloi pau saman he a hin kho arik sa hi ti hetawe hichi phar chun adi in zong saman na dinga wadung lang agin mozi chun ana chi tai saman hi thip be ben anomin wadung chun adi in zong anai pheya hi le samanin a hin ve sal tai anung lang hin ayu le security pu zong hi ahungin saman zong kho halloween akile ruta na hi saman hi in sung wa sa tawin ama hi au chel chul jinge thudo na nei wa hi zong le koi ma cha cho ho pon ho pau put a hi lo jinga hi tai lungse dum ple jingin chapang nyau cha khat a hi jing wangin a bang ting le a teacher nu thlagaw hi thilla chon akimu sa ji in a bang ting le upa thlagaw hin thilla chon akimu sa ji e somlo ka chun police ho zong hlung tawin amon zong saman hi pui do ringa tiwa kot aka honuwa hi le saman thilong chon ki khaitan thilla na tha ha malama ki thad ham aki het poi phat si ana ki vo pi jing pa aloi pa adi zong hi akap kap jingin alung mong thei ta poi school ho zong hin a changin a tovin koi ma cha ho nom ta poi amis no vin zong adi hi ho sa hle jingin school aki chai zova zong hin class ala pin na lain hi in langa tha khada ki le ding hi ati pe adi in zong amis no ko ma hi ti cho hi le tuni hla classroom a ka tau den ding hi tai ati pe amis no vin zong kho poi
Kay teacher room langa kom ding hi atipi na hi. Hi chi zo phar chun adi in jong classroom sunga chun taw na hi anmang pantai. A taw chai phar chun anung langa hin amen hong kite. Aking wal zingin ki chawal zingin samdo ding atile. Classroom kot kha jong chu changchangin hong kyong tan. Anung langa chair ho jong chu hong kile che zingin hi. To lang suna podo ta na man jong amis no ako ko zinga hile. Varenda khat lang chun ama limbang bang hi akimuki tan thisan kai jesu yengin. Eki thopi na tin adi lang chu hinzut jang zinga hile. Adi amit jong hi akang tai. Adi chu in vahin ana hlung tan alu hi atat tat zinge. Apani pina bol hamati ahile. Ahan se su zingin ka imut so na lai ahinte. Hichizo phar chu na panjong na mai ho phin lang taw na mangta na ti pe ki din hi. Hichi zana chun adi te in bang pang zong chun mingol pa hini pi ngai to ham tabis khat hi ana ta ki re. Hichi tabis ata lai ta chu adi panjong ahin mudo tan ipi na hungai to ham atin anodo thotai. Skula ki khenzo vahin adi zong thip bebe na to dene. Ayu yong hin a kho sa ten hintin agahuwa hile. Adi hi pau tapoi. Dahla chop jing ding ati tan ayu yong hung pot do le to la hin ati char nu thlagau chu hin mukhi re. Adi lang chu vet le adi hila om kit tapon alung jing hle jing tai. Aman jong a cycle a tolin adi chu a hol phe pe ta hi. Lampi chun mingol pan jong a hin delin ayu hi pi a sei pe tam. Azo ting le hin het du hi. Adi chu la amit akang be bu jing tan thila hin aman cha hi tai. Ama zong a chin chapang khat bondan kiti pa he aga ko do kit ta na hi. Bondan chu anu le pa te go hi tapon kho sumi pi te zo sin jong zan khowa ke hin holvin amuta po ve. Classroom hin a teacher ning si in jong phati chan student ho ase pe tan khozin ka nge in na hlun diu hin koima chalam pian ki chep palo diu hi ati pe tai. School ki khen pharwin ayu in nong amis no he tabis khari pe ta na hi le ipiding na ti ham hi chi hi atin ale la e. Ayu yong chun aking mo thim jing tan ol amis no jong hi jingam ati tai. Amis no vina sei pen hi chi hi angai poi mangin zo ki koi pharin ima cha boi ponte ati pe e. Khosunga chapang hi khar khara ana mang jing hi tawin minu mi pate jong ki chatawe. Hi chi ji chun na cha teu hi ni hla in jong apot do sa angam tapovin kot abon tup jing tawin hi. Hi bang mi aki cha ra chu ayu hi ni pi angai tu hi tam. Apa ko ma tu ni hla ho ina ka taw ding hi ati tai. Ho in langa chun holam kai pu khat hin khong hi aka wa hi le agit a chom tai. Thisan jong hi ahung wata na man jong agin mo pharin khong len ta sung chu aka vela hi le bondan a thisa chu amudo atawe. Ayu yong chu ho in lang hi a hin zun pe tan lampi a hin adi hi anom tai. Ganza khat na tha hin thisan jong na de du zingin amit chula amit chu kang pe bu jing hi tai. Chemaki choi chu ayu a hin vet sa tan ayu lang ta chu a hin tel ta na hi. Ayu yong a thi zam hin hung zam jing tan nupi khat in bon ayu hung hlai chu anamumanin kot akibon komplon tai. Kot khat lang chu ana bon hai hin aga bon gora hi le adi hi hung lut ta na hi. Aki chle jing tan ayu lang ta chu a hin zon phein aman jong a sat li go jing le security ana nei pau chun adi lu chu a hin vo pe tai. Ina hin adi chu ana pui tawin lung sit hle jinge ama jong hin alel hle jing na peng peng jingin holam kai pun jong taw na man pe la ahung lu do tai. Adi te na yong chun tabis khat hi ana modo ki tawin adi panjong hi che tabis he mingol pan hung kai pe ta jong kamu e ti tai. Ahin sei sei wa hi le hi che tabis so saman te la jong ana mu hi. Hi chi ji chun thil so ho zo se he mingol pa bol hiding in aging mo ta ve. Ama ho zong mingol pa ina chun akizo tawin akai do tawin hi. Hi chi mingol pa atiu chu hung ke do ta na ma hi karta ati pau chu hi. Thusi mahung ki pat na langa chapang ni ana ki chema thihlan a khut pa khat asu bo pe pa chu ana hi tai. Khomi pi ten ama hi angola koi jingwang wa he ama hi na ina taw na them amana tabis them jong chu ana sim hi. Hi chi thu chu khomi pi te a sei pe na hi le khomi pi ten wang ata san povin ha vo hin a votawe. Adi in thading ati ana del zowa ko na cho ayu hi na dam modo jing a hin aman jong apa ko ma karta in hi ta thil a bolding chu ka ta san poi aje chu tabi so jong chu ama sim hi ati pe tai. Ayu ana khang ta hin amin hung ki ko tan hi chi zo zo chu na teacher no hi hung lut ta na hi le ayu hi ki cha jing tai.
ayu pa zong apot do pharin teacher non zong ayu koma ke zong zane chun karta koma ka che e nang zong na chi jing ji ka henai a hin te khatve adi hola na chi a karta in ana ki mu pia chu a ina hi ana pui hi hi cha chu ayu hi phate cha na sei pe hin karta in na teacher no khu jin na hi thila hi chapang ane ji hin na ta san lo la hi chi tabi si ana pe in ki chading hi ana ti pe sa hi hi chi ji a chu ayu inong school langa chu a teacher no chu tabi su ana pe gut le a teacher no win ana la lo hi tai tua chu a miss no hi ayu inong thila a hi het chet hi tan a teacher no zong ki phong do tai kumsom thum masanga karta khut pa ana su bo pi ho zong chu a sei pe in aloi pa saman ana tha zong chu a sei pe in adi te ho control a bol thu zong chu a sei pe e akoma tabi su ala in a vet sa ki da hi le a teacher no wang hin anui sat tai hi chong mai hin ima chai lo thei pon te ti dan hin te a sei pe tan nang ka ka wa hong ki khum ta hin nawang phana lai hi a zo ting le na loi ho bang ba nang dan zong hlung ding hi a ti pe tai karta chu in khada hi an he no hin hi chelai mun chun ayu yong aga che tai adi hin ho hi arik sle zengin na hu do te te ngai tai a ti pe e karta in zong aneu la ya thil to le thila amu ji cho aki chahle zeng a hin alung gel hi ki su mang lo hi tai ayu inong nang na panluwa hi le hi chi thil hi zo thailo deu hi ati pe pe jeng pharin karta in zong ayu koma hi ti chu hi le nang chi in lang adi go hu do in ken hi chelanga na teacher no he ala ve tang ka te ati pe e ayu yong chu gana ganin adi te lang hin a chi tai adi pa koma adi hoya maham a hin khorik sa hi ati pe jeng e adi panjong aga hola hele achapa num tapoi khatlanga karta zong miss nu ti ding ha thila nu ti ding ham bol cha ding hin an chi tai arum lang chu aga ve na hi le miss nu anom talovin te shepi sam kang pe bu hi anom tai abang ting la miss nu lima chun anom ki jin abang ting la aneu la ya na ki vopi nu wati lima zong hung ki musa ji e karta ko ma chun ne he na la yam na khut khatlang ka ne pi chu tui thowe nawang phai hi chinia ka na hing hoi chu na khut pa bon kim talova tu ni nei kina pi god ham ati pe thila chu hung ki so ki tan ngi chi phar wang chun karta en jong tabis a ki o chu avet sa tai hi chan se chu mis ati jinu he wati chu ana hitan wati ta sa chu ana pan sa jinga hi tu a jong hi te ki sa jinga hi tan hi chi jia chu chapang ta sa pan sa ding ati in adi hi ana hlen hi karta in jong thila chu anai phe jing ta na hi le ama zong anung hlu jing tai hi chi zo phar chun thila chu ama sang hin ki tapoi aneu la ya thila anamu patna songko ma khut asu bo pi na mun chu a hin gel do ki tan aman jong thau tui hi ki choin halding ati tai halding ati a got kai ka got si chule wati lim chung kilang zin na hin hlem ji e abang ting le neu la ya loi pa drazat lim jong chun a ki musa ki tan a hlem jing tai vadung langa chun thila jong hi adi sunga pansa ding ati ta ji chun lut ding ati tai adi sunga lut ding ati lai ta in khatlanga karta in jong mei chu hin haldo tan tauna hin mana hi le thila chu all hin aleng to tai tuila chu kile lut jing ding hi tan adi pa le ayu inong ahumu do man pharin ana pui do tawin hi thushima ki chaiding ko na hin gamla langa laki sa gi hi ki zaki tai hi chila chu ipi hami thile hungovin ki chim khomote zan khowa ki chim khomote thila chu a hi hi chila chu chapang hon aza popule thilanu hin controllable ji hin thilanu chu thilo lai ti na hi goldo tuina thushimi shei pau he waqtu magrib part 1 a hi in part 2 zong a tho chaiwa a film zong release hi a hi tai angai nom itam wa hele part 2 zong khin sei wa ding a hi tai